Apa siap nasi? Biar Bandung pabriknya. Harusnya bismillah. Nu tadinya siapnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Galuher, saya nikahkan engkau kepada putri kandung saya yang bernama Anissa Oktaviani dengan mas kawin berupa emas 2,200 gram dibayar kontan. Saya terima nikahnya Anissa Oktaviani binti Edi Suhaili dengan mas kawin berupa emas 2 gram 200 dibayar kontan. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma Galuherli wa Anissa Oktaviani wa kama alafta kama baraka Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Galuherli terus lancar. Alhamdulillah suasana prosesi ijab kabul ya setelah selesai ya berlangsung secara hikmat. Dan kembali lagi bersama channel Makaning. Kali ini Makaning masih berada di suasana pernikahan adat Sunda di kampung apa ini ya? Ustaz Acep sadajan acara Desa Rangon kalau salah ya. tutup doa acara ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma jma' bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul jami'in. Rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la raiba fihi innallaha la yukhliful mi'ad. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka ijabah bisirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, turun ke Ustaz Hanuman terus mimpin doa acara penutup di
acara ieu salajengna acara demi acara parantos rengse kukituna di dieu simkuring salaku pangatur lagu panata acara nyuhunkeun dihapunten tinangtosna seueur kalepatan hatur nuhun kana naon rupi perhatosanana apunten namun satacana ditutup mangga ka bapak-bapak ibu-ibu terutama tim penjajah dihaturanan kanggo mencicipi hidangan anu parantos disayogikeun namun hapunten ieu ala kadarna mung sakieu buktosna mangga dipimpin oge ku bapak petugas ibu Ramana keluarga besar ti Cilimus Hideung kanggo sakedikna mencicipi hal anu parantos disayogikeun di meja parasmanan. Sakali deui di dieu simkuring ngahaturkeun nuhun naon rupi perhatosan hapunten tina naon rupi kakirangan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anu parantos disayogikeun namung satacana hapunten kana naon rupi anu tos disayogikeun mung ala kadarna mangga dihaturanan linggih. Insyaallah oke bakal urang dihibur ku acara hiburan anu disuguhkeun di merasakan suasana kehiburan sawerna di dieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun. Saparantosna ieu Kali dekat tadi dinya. ada cakepan. Gali. Repet. Saparantosna diwaimangan biasana sok diayakeun sawer panganten. Ieu mah tos tradisi Bapak Ibu. Mangga Digandeng. mudah-mudahan sing janten keluarga anu sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Bismillah urang asih mandiri ngancik asih laki Mulai ricu.
Tadi kena pengantin. Aduh, aing. Milik pengantin direbut. Alhamdulillah produksi sawer pengantin ada sudah beres ya sobatnya.